Saluton. Nun estas vendrede nocte, kai estas la lasta nocto de la gufujo kai drinkejo kai diskejo kun la danzado. Gis nun tio okazis ciu nocte, gis la nocto fin. Gis fakte iom pli post la nocto fin. Kai mi ege juas gin, kutime estas decoi da homoi en la gufujo, decoi da homoi en la drinkejo, kai nur babilante tie, ec ne drinkante kelkai, sed nur babilante kun la homoi. Decoi da homoi ludas homlupon ciu nocte, kai decoi da homoi danzadas en la diskejo. Estas tre mojosa afero, kai pro tio ke ĝi daŭras tiom longe en la nokto, multe da homoj ne fakte matenmanĝas. Ekzemple, mi dum kelkaj tagoj ne diru, sed estas ege mojosa afero, mi ege ŝatas. Hodiaŭ mi provis fari ĉiajn kongresajn aferojn. Mi iris al ĉiu sesio kiun mi povis. Mi lernis multege pri la homoj ĉi tie, pri Esperanto-kulturo, pri la temo de ĉi tiu kongreso, kiu estis kontraŭ antaŭjuĝoj. Jen esperantisto, kiu venas saluti vin. Kai, mi devas pauzi iom, ĉar mi dancadis dum la koncerto. Estis multege da koncertoj ĉi tie. Estis koncerto preskaŭ ĉiu nokte. Sed mi ne credas ke estos morgaŭ nokte. Eble estos alia nokta afero morgaŭ nokte, porque homoj povos enlitiĝi pli frue kaj povos esti vekaj por foriri de la kongresejo dimanĉe, ĉar dimanĉe ni ĉiuj devas foriri. Kai ankaŭ mi iros de nove al Prago, ĉar mia flugo hejmen eliros el tie. Do, dumtempe mi estas ege feliĉa pri la tuta afero. Estis mojosega kongreso, kai mi forte sugestas ke se iam ajn vi povas iel ajn iru al Ioko, kiam ajn. Estas tre mojosa, estas bonega kulturo ĉi tie, kaj oni vere povas vidi la kulturo de Esperantujo en tiaj ĉi grandaj junularaj kongresoj. Do, dankegon al Tejo por la oportuno partopreni Iokon ĉi-jare. Ĝis!